dans l'intimité de ma chambre. Je t'écrirai, tu seras la confidente de mes pensées secrètes. Et grâce à toi, je me sens nouveau en vie, Lina. Je me sens nouveau en vie. Tu es de chair et d'os, et j'aime cette idée. Ma petite voix intérieure s'adresse à quelqu'un d'autre que moi. Je veux trouver l'inspiration dans la beauté de tes yeux. C'est peut-être purement égoïste. Égoïsme et altruisme sont la même chose. Égoïsme et altruisme sont la même chose. Je veux pouvoir te montrer les plus beaux paysages. Les plus beaux paysages qui m'émeuvent. Je suis un ours. Je suis un ours. Et j'aime la solitude, et j'aime la solitude. Mais je veux pour une fois faire le pari de l'autre qui perturbe mon univers. Tu es belle, Lina. Tu es belle, Lina. Et je prends plaisir des moments où je te contemple en photo de mémoire. Il y a sans doute une pointe de désir. Il y a sans doute une pointe de désir. Mais tu es la seule dont je me surprends à m'émerveiller de constater comme une simple évidence. C'est une belle femme. C'est une belle femme. Tu effaces tous mes souvenirs pour rendre le présent plein de toi. Le présent plein de toi comme tous les voyages que l'on revit en songe. Je convoque ton image, je convoque ton image, mais voudrais aussi lire ou entendre quelques mots de toi qui m'atteindrait en passant dans le labyrinthe de mon cerveau. Le labyrinthe de mon cerveau. Et te ferait exister au plus profond de moi. Tu ne m'as rien fait, mais j'ai envie de me griser, de savoir que tu existes, de savoir que tu existes. J'ai longtemps cultivé de douces mélancolies, mais ton absence aussi bien que le passé peut être chéri. Ton absence aussi bien que le passé peut être chéri, sont importunés. Tu nourris mes fantasmes que j'espère tu sauras contrarier. On ne va pas de l'avant, mais on cherche toujours à se déterminer face à la peur de notre fin. Mon imagination est libre. Mon imagination est libre. Tu es une histoire que j'ai décidé de m'inventer.